Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba sekarang Bapak dan Ibu pegang area leher, tenggorokan, serta sentuh dada masing-masing, lalu rasakan hembusan napasnya pelan-pelan. Banyak orang tua di luar sana yang nekat menelan berbagai macam obat batuk kimia atau ramuan herbal tanpa aturan, lalu berakhir merintih kesakitan karena ulu hatinya memekik perih, perut mual membara, hingga batuknya makin parah tak kunjung reda. Melihat kawan-kawan lansia lain mengalami penderitaan hebat akibat batuk gatal yang membelenggu malam, Bapak dan Ibu tentu merasa cemas dan berniat menyerah begitu saja, bukan? Namun, jangan buru-buru pasrah. Ternyata, jika kita tahu trik meracik dan tidak salah mengolahnya, perpaduan kencur, madu, dan jeruk nipis yang murah meriah ini justru berbalik 100% menjadi keajaiban pembebas dahak dan pereda batuk paling dahsyat dari alam. Di dalam video interaktif kali ini, saya Dr. Irfan Ali dari saluran Sobat Sehat Penyakit dalam ingin mengajak Bapak dan Ibu sekalian untuk membedah secara tuntas rahasia medis di balik ramuan ajaib ini. Tolong pastikan Bapak dan Ibu menyimak penjelasan di bab keempat dengan sangat teliti, karena di sana saya membeberkan panduan takaran mikro serta teknik pengolahan yang paling pas dan aman bagi organ dalam. Jangan lupa tekan tombol subscribe sekarang juga, agar saluran kekeluargaan kita tetap solid. Bapak dan Ibu yang saya sayangi, mari kita coba renungkan bersama, mengapa keluhan batuk gatal dan dahak pekat terasa sangat menyiksa, serta sulit lenyap di usia lanjut. Seiring bertambahnya usia, daya tahan selaput lendir di saluran pernapasan kita secara biologis akan merosot drastis. Penurunan fungsi ini membuat saluran napas lansia sangat peka terhadap iritasi, mudah meradang, dan memproduksi lendir dahak yang kental serta lengket di sepanjang dinding tenggorokan. Coba bayangkan, saluran pernapasan Bapak dan Ibu itu ibarat sebuah pipa udara tua yang tertutup lendir kotor yang sangat lengket di dinding dalamnya. Setiap kali Bapak dan Ibu mencoba menarik napas dalam-dalam atau batuk, tenggorokan akan mendadak gatal, menusuk, dan terkikis kasar. Gesakan ini merangsang refleks batuk secara berantai tanpa henti, memicu rasa dada sesak terbakar, serta membuat tidur malam menjadi sangat terganggu dan memekik lelah. Proses peradangan kronis pada saluran pernapasan ini berjalan sangat perlahan tanpa menimbulkan gejala yang mencolok di tahap awal penuaan raga. Tumpukan zat radikal bebas dan sisa peradangan dari debu harian akan mengikat jaringan selaput lendir, membuat paru-paru kehilangan kemampuan alaminya untuk membilas lendir kotor keluar. Penurunan kelenturan ini memaksa otot-otot dada dan perut bekerja ekstra keras menahan beban batuk yang berulang kali. Kondisi batuk menahun yang tak kunjung reda ini lambat laun akan merusak fungsi sirkulasi mikro di dalam pembuluh darah orang tua kita. Ketika pembuluh kapiler di sekitar dada dan tenggorokan dipaksa menahan beban dorongan batuk yang terlalu tinggi, aliran darah segar pembawa pasukan oksigen akan terhambat masuk. Akibatnya, pembulangan ampas sisa radang menjadi tertahan dan rasa lemas lunglai mulai melanda seluruh anggota raga di pagi hari. Rasa takut tidak bisa bernapas lega, cemas akan bahaya paru-paru basah, atau takut luar biasa pada ancaman tenggorokan luka ini, secara perlahan dapat mengikis kedamaian batin orang tua kita di rumah. Banyak lansia yang akhirnya merasa berkecil hati, merasa sedih karena tidur malam selalu terganggu, serta kehilangan keceriaan masa tua. Padahal, masa tua seharusnya dipenuhi oleh rasa nyaman di seluruh raga, kemandirian bergerak, serta kedamaian batin bersama keluarga tercinta. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, tahukah Anda bahwa rimpang kancur murni sesungguhnya menyimpan kandungan minyak atsiri pekat berupa etil P-metoksisinamat, borneo, serta zat antioksidan alami yang amat dahsyat. Di dalam sirkulasi darah raga kita, gugusan antioksidan minyak atsiri ini bertindak sebagai zat ekspektoran dan antitusif alami yang secara aktif mencairkan dahak kental yang mengeras, serta merelaksasi otot polos saluran pernapasan yang tegang. Tidak hanya mengandung minyak atsiri pencair dahak, racikan ajaib ini juga dibekali oleh kebaikan asam sitrat murni
dari jeruk nipis, serta gula kompleks alami dari madu murni. Kehadiran asam sitrat dari jeruk nipis sangat penting untuk memutus ikatan protein pada lendir dahak agar meluruh cepat. Sementara itu, kandungan madu murni bertindak sebagai perisai alami yang melapisi dinding tenggorokan yang lecet, mendinginkan rasa perih, dan membunuh kuman peradangan. Keunggulan lain dari perpaduan kencur, madu, dan jeruk nipis yang tepat ini adalah kemampuannya dalam menetralkan rasa gatal menusuk di leher tanpa memberatkan kerja ginjal. Namun, bahayanya ada pada keasaman jeruk nipis jika dituang secara berlebihan tanpa penawar madu yang seimbang. Jika pengeluarannya salah, rasa asam yang terlalu tajam justru akan merangsang pengeluaran asam lambung secara mendadak dan memicu rasa perih mual di ulu hati lansia. Bagi bapak dan ibu yang ingin mendapatkan rimpang kencur segar dan madu murni berkualitas tinggi dari petani lokal, atau ingin mencari perlengkapan terapi herbal alami pilihan, bapak dan ibu dapat langsung mengakses tautan link yang sudah saya cantumkan di kolom deskripsi di bawah video ini. Saya selalu menyarankan untuk memilih bahan pangan murni yang segar agar keutuhan kandungan minyak atsiri di dalamnya tetap terjaga sempurna demi kesehatan raga tua kita sehari-hari. Pastikan bapak dan ibu selalu teliti saat memilih bahan di pasar tradisional. Pilihlah rimpang kencur yang kulit luarnya kencang berserat padat, aroma aromatiknya menyengat segar saat dipatahkan, dan tidak berjamur. Kencur berkualitas super yang dipetik pada usia yang tepat menyimpan pasokan zat pembersih saluran napas yang teramat pekat. Sangat aman diolah menjadi perasan bening tanpa perlu khawatir akan adanya proses pembusukan tersembunyi yang membahayakan pencernaan. Sekarang kita menginjak bab keempat yang paling ditunggu-tunggu, yaitu panduan takaran mikro dan teknik mengolah ramuan kencur paling tepat bagi kesehatan lansia. Banyak orang tua cemas jika mengkonsumsi ramuan perasan di pagi hari akan memicu rasa perih di ulu hati atau perut kembung. Saya ingin menegaskan bahwa kuncinya ada pada kebersihan pemerasan tanpa pemanasan tinggi, ketepatan porsi yang mikro, perpaduan madu murni, serta pemilihan waktu minum yang pas untuk memulai terapi internal ini. Bapak dan ibu hanya memerlukan 2 ruas jari kencur murni, setengah sendok teh air perasan jeruk nipis, dan 1 sendok teh madu murni. Cuci bersih kencur di bawah air, mengalir, lalu parut halus. Peras parutan kencur tersebut menggunakan kain bersih hingga menghasilkan sekitar 2 sendok makan air sari kencur murni. Campurkan air sari kencur tersebut bersama perasan jeruk nipis dan madu murni ke dalam cangkir kecil. Sajikan air sari kencur racikan hangat ini dalam porsi mikro yang terukur, yaitu sekitar 2 hingga 3 sendok makan saja untuk sekali minum. Waktu paling ideal untuk melahapnya adalah pada pagi hari. Sesudah bapak dan ibu menyantap sarapan pagi secara tenang di rumah, dampingi dengan meminum segelas air putih hangat agar proses tenggorokan minyak, atsiri pencair dahak, dan pembersih tenggorokan di dalam dinding usus halus berjalan dengan sangat lancar. Apabila bapak dan ibu memiliki riwayat selaput lambung yang teramat sensitif, sajian ramuan kencur ini dapat dinikmati dengan cara menyeduhnya menggunakan 50 ml air hangat suam-suam kuku. Perpaduan kehangatan air dan lapisan madu murni akan melindungi dinding lambung lansia, memperlambat pelepasan asam sitrat secara lebih halus, sehingga pencernaan terasa teramat hangat, nyaman, bebas dari rasa mual, kembung, atau pengeluaran asam lambung berlebihan. Di sini saya merasa wajib untuk menyampaikan disclaimer medis secara jujur dan tulus, demi keselamatan raga orang tua yang saya sayangi. Bagi bapak dan ibu yang memiliki riwayat penyakit kronis berat, seperti penderita luka tukak lambung akut, atau penderita gagal ginjal stadium akhir, yang diwajibkan membatasi asupan cairan ketat oleh dokter spesialis, tolong tunda dahulu konsumsi terapi internal ini, dan konsultasikan secara mendalam kepada dokter pribadi Anda terlebih dahulu. Kondisi kesehatan setiap orang tua sangat unik dan berbeda-beda, sehingga kewaspadaan adalah bentuk rasa kasih sayang tertinggi pada tubuh sendiri. Jika bapak dan ibu masih ragu dengan kondisi organ dalam saat ini, jangan pernah berkecil hati. Bapak dan ibu tetap bisa memetik kebaikan, kelancaran sirkulasi darah,
secara maksimal dan sepenuhnya aman melalui metode terapi luar merendam kaki yang sangat menenangkan pada bab berikutnya di bawah ini. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, terapi eksternal ini merupakan cara paling aman tanpa efek samping sedikit pun bagi organ dalam raga tua kita. Terapi luar ini memanfaatkan energi hangat osmotik dan uap rempah alami dari rebusan kencur, jahe, dan garam murni untuk memicu pelebaran pembuluh darah di area pergelangan kaki. Metode ini akan langsung menyentuh titik-titik saraf tepi yang terhubung langsung menuju ke saluran sirkulasi utama tubuh. Tuangkan air rebusan hangat tersebut ke dalam baskom, lalu tambahkan sedikit air biasa hingga suhunya mendingin menjadi hangat-hangat kuku, yaitu sekitar 38 derajat Celcius. Pastikan suhunya aman dan tidak membakar kulit lansia yang cenderung tipis. Celupkan kedua belah kaki Bapak dan Ibu ke dalam air hangat tersebut. Lalu nikmati proses perendaman relaksasi ini selama 15 hingga 20 menit secara tenang dan rileks. Sambil merendam kaki di dalam baskom, gunakan jemari tangan Bapak dan Ibu untuk mengusap dan memijat lembut otot betis dengan arah merambat naik dari bawah menuju ke arah tempurung lutut. Pijatan lembut ini bertugas merangsang pembuluh darah vena agar memompa aliran darah kotor kembali menuju ke jantung secara lancar. Gerakan sederhana ini sangat manjur melenyapkan sensasi pegal, tebal, dingin, dan tegang pada tungkai kaki setelah beraktivitas. Sentuhan air hangat yang kaya akan sisa minyak atsir kencur dan jahe ini juga terbukti efektif merangsang otak untuk melepaskan zat endorfin penenang raga. Zat endorfin bekerja sebagai obat pereda tegang alami yang memulihkan rasa nyaman mendalam pada jaringan pembuluh darah yang kaku. Ketika saraf di area kaki menjadi rileks, denyut nadi Bapak dan Ibu akan berdetak lebih teratur, membawa ketenangan fisik yang melenyapkan rasa cemas di dalam dada. Sembari menikmati sensasi hangat yang merayap dari telapak kaki naik menuju ke betis dan dada, manfaatkanlah waktu 15 menit ini sebagai momen emas untuk menenangkan jiwa. Saya sangat menyarankan Bapak dan Ibu untuk melakoni terapi hangat ini sambil berzikir, mengagungkan nama Sang Pencipta, membaca doa keselamatan, atau merenungkan segala nikmat umur panjang yang masih diberikan dengan rasa kepasrahan batin yang tulus dan penuh keikhlasan. Terapi perendaman kaki dengan air hangat kencur dan jahe ini secara klinis juga membantu memperbaiki efisiensi pompa kelenjar getah bening di area tungkai bawah. Ketika kelenjar getah bening bekerja secara maksimal, sisa racun metabolisme dan gumpalan cairan kotor yang mengendap di sela-sela sel otot dapat langsung ditarik menuju ke saluran pembuangan utama. Hasilnya, rasa pegal linu dan sensasi otot kaki yang kaku akan mereda dalam hitungan menit. Sensasi hangat osmotik dari perendaman kaki ini tidak hanya meredakan tegang fisik, tetapi juga bekerja menenangkan ketegangan batin yang terakumulasi akibat tumpukan stres harian. Terbukanya pori-pori kulit di area telapak kaki memudahkan pembuangan sisa racun keringat, serta memperlancar jaringan limfatik, sehingga raga tua merasa teramat sangat ringan, bebas beban, dan siap untuk beristirahat secara utuh di malam hari tanpa gangguan batuk. Sesudah waktu perendaman selesai, angkat kedua kaki, lalu usap hingga kering menggunakan handuk yang bersih dan lembut secara perlahan, sampai ke sela-sela jari kaki. Sebagai perawatan penutup yang sangat menutrisi jaringan kulit, oleskan beberapa tetes minyak zaitun murni atau minyak kelapa hangat pada area telapak dan pergelangan kaki. Pijat melingkar secara lembut untuk mengunci kelembapan alami kulit agar tidak kaku. Perpaduan antara terapi hangat dan pijatan lembut minyak alami ini terbukti secara medis mampu menurunkan suhu inti tubuh secara bertahap sesudah terapi berakhir. Penurunan suhu inti tubuh ini merupakan sinyal biologis yang sangat kuat untuk merangsang otak memproduksi hormon pemicu tidur lelap, yaitu melatonin. Hormon alami ini akan membuai orang tua kita untuk tertidur sangat pulas tanpa perlu menyentuh obat tidur kimiawi. Selain menciptakan kualitas tidur yang teramat nyenyak, kelancaran sirkulasi darah dan redanya ketegangan saraf ini juga sangat efektif mencegah munculnya serangan kram otot betis di tengah malam. Terapi hangat ini
turut membantu menenangkan dinding kandung kemih, sehingga frekuensi buang air kecil di malam hari atau beser yang sering mengganggu tidur dapat berkurang drastis, menjadikan waktu istirahat malam utuh hingga pagi fajar. Bagi bapak dan ibu yang tidak memiliki pembatasan cairan dari dokter spesialis, sangat dianjurkan untuk rutin mencukupi kebutuhan air minum harian, sekitar 6 hingga 8 gelas air hangat setiap hari. Asupan cairan murni yang cukup amat dibutuhkan oleh pembuluh darah untuk mengencarkan racun dan membilas sisa lendir kotor keluar melalui saluran pembuangan. Tanpa air yang cukup, nutrisi peluru dahak akan lambat dialirkan menuju ke target. Air putih hangat yang kita minum secara teratur akan menjaga volume plasma darah tetap stabil, sehingga tingkat kepekatan cairan tubuh dapat ditenangkan. Pembuluh kapiler yang terisi oleh cairan murni akan lebih mudah mengantarkan molekul minyak atsiri kencur menuju ke sel-sel penyaring di dalam paru-paru dan rongga dada. Dengan begitu, proses pembersihan dahak kental dan penyehatan tenggorokan dapat berjalan 2 kali lebih cepat dan menyeluruh. Ketika kebutuhan cairan tubuh terpenuhi dengan baik, sirkulasi darah akan membawa seluruh zat antioksidan dari sari kencur murni langsung menuju kapiler. Kapiler terkecil di seluruh jaringan tubuh. Air hangat yang kita minum bertindak sebagai kendaraan pelarut alami yang melancarkan pembersihan dinding pembuluh, sekaligus membuang penumpukan zat racun sisa metabolisme keluar dari dalam tubuh lansia melalui urin secara lancar. Jika bapak dan ibu menjalankan panduan terapi ramuan kencur bening ini secara rutin dan konsisten setiap hari, manfaat jangka panjang yang melegakan raga akan dipetik secara luar biasa. Terapi ini bertindak sebagai pembersih saluran pernapasan alami yang secara bertahap menetralkan peradangan di leher. Saluran napas di dada dan tenggorokan yang tadinya sempit akan kembali menjadi lapang, lega, dan sangat nyaman saat dipakai bernapas. Kelancaran sirkulasi dan lapangnya saluran pernapasan ini memiliki hubungan yang sangat erat dengan tingkat keselamatan lansia di dalam rumah. Dengan pasokan oksigen menuju paru-paru dan otak yang selalu terpenuhi lancar, tingkat keseimbangan dan kekuatan raga bapak dan ibu saat beraktivitas harian akan meningkat tajam, sehingga bahaya sesak napas atau hilang keseimbangan dapat dicegah. Bapak dan ibu bisa kembali berdiri tegap, penuh percaya diri. Keteraturan sirkulasi darah yang terjaga ini juga memberikan dampak positif yang sangat nyata pada ketajaman daya ingat dan tingkat fokus pikiran lansia saat beraktivitas harian. Ketika sel-sel saraf otak mendapatkan pasokan oksigen dan nutrisi secara stabil, tanpa terhalang rasa cemas akan batuk gatal, keceriaan hidup dapat dirasakan kembali dengan sangat sempurna. Bapak dan ibu akan merasa jiwanya jauh lebih tenang, segar, dan selalu ceria. Napas yang lapang dan tenggorokan yang bebas dari rasa gatal ini, pada akhirnya akan mengembalikan kemandirian fisik orang tua kita secara perlahan. Namun pasti, bapak dan ibu tidak perlu lagi merasa cemas untuk sekadar beranjak dari tempat tidur di pagi hari, melangkah menuju teras rumah untuk menikmati udara segar, atau berjalan santai mengunjungi tetangga, tanpa harus selalu merasa khawatir akan serangan batuk yang memalu dada. Tidak hanya bermanfaat bagi sirkulasi darah dan tenggorokan, kandungan vitamin C, seng, serta antioksidan kompleks di dalam kencur, madu, dan jeruk nipis juga bertindak sebagai penyokong sistem kekebalan raga yang sangat tangguh. Uap hangat dari rebusan rempah saat terapi eksternal berfungsi pula sebagai antiseptik alami yang menyegarkan saluran pernapasan, menjaga benteng pertahanan tubuh dari serangan flu, serta membersihkan sistem limfatik dari peradangan. Dengan kondisi raga yang bugar, tenggorokan yang terawat lapang bebas dari batuk menahun, serta daya tahan tubuh yang kuat, bapak dan ibu tidak lagi hanya duduk terdiam lelah di atas kursi. Bapak dan ibu dapat kembali menikmati indahnya masa tua dengan penuh rasa bahagia. Melangkah tegap di pagi hari, merawat tanaman di pekarangan, hingga bermain gembira menikmati gelak tawa bersama anak cucu tercinta tanpa hambatan fisik. Masa tua yang indah adalah ketika kita bisa menyaksikan senyum dan tawa bahagia dari anak dan cucu tercinta tanpa harus terhalang oleh rasa sakit yang memenjarakan tubuh di atas ranjang. Dengan merawat kesehatan raga,
menggunakan kebaikan nutrisi alami bumi yang diolah secara cermat. Bapak dan Ibu sedang memberikan hadiah berharga bagi diri sendiri dan keluarga berupa kemandirian, kebugaran, dan kedamaian hidup yang penuh dengan rasa syukur. Sebagai kesimpulan dari obrolan hangat kita pada hari ini, waktu paling tepat untuk mengonsumsi ramuan kencur dosis mikro adalah di pagi hari, sesudah sarapan. Sedangkan, untuk terapi eksternal, merendam kaki sangat baik dilakoni pada malam hari menjelang tidur. Selalu ingatlah di dalam dada bahwa kunci utama dari seluruh ikhtiar perawatan kesehatan alami ini adalah konsistensi yang dijalankan dengan penuh kesabaran, ketelitian, dan rasa kasih sayang. Tetaplah selalu peka dan mau mendengarkan bahasa tubuh Bapak dan Ibu sendiri saat melakoni terapi ini. Jika di tengah jalan timbul rasa tidak nyaman pada lambung, segera sesuaikan porsinya, atau hentikan sejenak aktivitasnya. Perjalanan menuju raga yang sehat harus ditempuh dengan perasaan yang rileks, gembira, dan penuh rasa syukur, bukan dengan keterpaksaan atau beban pikiran yang justru dapat memicu kenaikan hormon stres di dalam darah. Sebagai variasi tambahan agar Bapak dan Ibu tidak merasa bosan, sari kencur murni ini juga bisa dicampurkan dengan sepotong kecil kayu manis saat diseduh di dalam cangkir. Bapak dan Ibu juga bisa menikmati minuman herbal ini dalam kondisi hangat suam-suam kuku untuk memberikan sensasi rasa nyaman yang menenangkan selaput lambung, sekaligus memperkuat efek anti peradangan alami pada seluruh jaringan pembuluh darah dan organ dalam raga tua kita. Kombinasi antara kehangatan kencur dan aroma kayu manis ini juga sangat bagus untuk memperlancar sirkulasi gas di dalam saluran cerna, sehingga lansia terhindar dari rasa kram atau perut kembung. Sajian herbal kaya gizi ini merupakan bentuk kepedulian nyata yang sangat praktis, murah, dan lezat untuk disajikan setiap hari sebagai pendamping pola makan sehat bagi seluruh anggota keluarga tercinta di rumah. Bapak dan Ibu yang teramat saya sayangi dan saya muliakan, kesehatan fisik dan ketenangan batin di usia tua merupakan nikmat mahkota terindah yang wajib kita jaga bersama dengan penuh rasa syukur. Jangan pernah berkecil hati dengan bertambahnya angka usia, karena dengan merawat tubuh secara tepat, bijak, dan bersahabat dengan alam, kita semua tetap bisa hidup mandiri, bugar, serta terus memancarkan kebahagiaan bagi seluruh keluarga. Mari kita bersama-sama menundukkan kepala dan memanjatkan doa yang tulus kepada Sang Maha Pencipta. Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, limpahkanlah selalu berkah kebugaran, kesehatan yang utuh, serta ketenangan jiwa bagi Bapak dan Ibu yang menyimak tayangan ini. Sembuhkanlah batuk menahun dan lapangkanlah tenggorokan orang tua kami. Berikanlah umur yang panjang dalam ketaatan, serta kumpulkanlah mereka dalam kebahagiaan bersama anak cucu. Amin. Terima kasih banyak atas perhatian tulus dan waktu berharga yang telah Bapak dan Ibu luangkan untuk menyimak obrolan edukasi kesehatan bersama saya Dr. Irfan Ali di saluran Sobat Sehat Penyakit Dalam ini. Jangan lupa untuk membagikan tayangan video ini kepada sanak saudara dan sahabat tercinta agar menjadi ladang pahala jariah yang terus mengalir bagi kita semua. Salam sehat dari saya untuk Bapak Ibu sekalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.